solicitudes por un beso. Intenté aprender otro idioma. En el proceso un hematoma en el pecho en forma de coma. Virus de demencia por una dama en un romántico se asoma. Y fue que me dio el empleo cuando conseguí el diploma. Desde entonces trato de encontrar tu cara entre las nubes y no la veo. Y es que el cielo comparado con tu cara es demasiado feo. Hablar de ti es lo máximo, me sobran palabras. El problema contigo es de qué hablarle a de quién hablas. Te conocí, miraba al cielo y no porque eres una estrella. Eres un ángel caído al suelo en forma de una mujer bella. Busqué un como y un leago, eres el astro que hoy adoro. Que hoy en día ilumina este vago con su corazón de oro. Si es necesario crearé un nuevo abecedario para decirte palabras bellas que no se escuchen tan a diario. Me encanta cuando algo tramas, con tus miradas me escamas. La pregunta más estúpida es cuando dices: y es que además un día de más y ya te amo más y te deseo. Por ti ese Perseo no lo vencen jamás ni Medusa. Eres la musa de inspiración y paz. Lo único malo de cuando vienes es que es un rato y te vas. No sé qué haría para hablar contigo todo el día. Seguro aprendería a comunicarme en telepatía. Caminemos, conversemos, andemos, demos con remos a este barco. Buena vibra tú y yo. Algo crónico es hablar de ti, quedar afónico. Eres mi novia, mi esposa y mi gran amor platónico. Y es lógico que me hagas sentir daltónico. La vida no es de colores y desde que llegaste es rosa. Un arco iris por cada camino. Camino de tu mano y vino a darle una sorpresa a mi destino. Desde entonces no sueño con colegialas, sueño con los angelitos. Y es a ti a quien más le lucen las alas. Y es que no sé si es normal, con un hola me enamoras. Y con 10 minutos de verte me haces feliz 24 horas. No encuentro palabras de la A hasta la Z. Y cuando no estás en mis brazos vas en mi mente y libreta. Hay que hablarle a de quien hablas. Se terminan las palabras. ¿Cómo dar las gracias? Tú sabrás. Esto ocurre a diario. Un poeta, un sabio, ni siquiera el mejor novio. El único remedio es inventar un nuevo abecedario. Hay que hablarle a de quien hablas. Se terminan las palabras. ¿Cómo dar las gracias? Tú sabrás. Esto ocurre a diario. Un poeta, un sabio, ni siquiera el mejor novio. El único remedio es inventar un nuevo abecedario. Luego el cerebro me miró a los ojos y me dijo: portas el virus de demencia por una dama. Lo que sientes es más que estar enamorado. Hijo, tu corazón no está en tu pecho, se fue tras ella y no sé qué trama. Muchos meses, una canción, por fin creo en el matrimonio. Para estar loco por ti, tan digno de un manicomio. Loco por ser fiel, loco por tocar tu piel. Nuestra luna de miel fue en una nube, no en un hotel. Y es que el amor no se hace con una relación sexual. Nosotros lo hicimos con un beso y con un gesto facial. Lo hicimos con una sonrisa, con una mirada. Sin prisa y mientras escuchábamos una balada. Tu boca se me perdió y la busqué hasta en tu cuello. Fue el sello del amor manifestado en lo más bello. A tus labios los sabios los llamarían fresas con crema. Y esa noche por supuesto te besé hasta la diadema. Vino un abrazo cálido y demasiado sincero. Mi cerebro quedó inválido y se creía un guerrero. Temblaba y mis nervios de acero se derretían a causa de un calor en pleno mes de enero. Casados en amor, ni en religión ni en política. Y el sonido de un beso escrachó una base rítmica. Todo fue demasiado dulce para ser amargo. Y esa noche rompimos el récord del beso más largo. Te quiero tanto amor, no lo definiría ni en mil tracks. Si tú me quieres un poquito, dímelo aunque sea en un fax. Y es que este es el remedio cuando la fobia me agobia. Beso la mano de mi novia. Thank you.
cha, eres una sexy.